Средства додзелєни за програми и проєкти зоз обласци образованя, а спред Рускей националней заєднїци средства достали Руски народни театер Петро Ризнич Дядя за театрални дзецински омнибус Вандровкаш 3, Здруженє гражданох Рустем за проєкт Учце зоз нами кратки интернет лекциї руского язика, Новинско-видавательна установа Руске слово за проєкт Кухня то школа, кнїжки и роботнї интеркултуралносци, Културно-просвитне дружтво Карпати Вербас за проєкт Карпати и младеж вєдно зме моцнєйши, Здруженє гражданох Руска скарбнїца Руски Керестур за проєкт Настава, учебнїки и виволанє онлайн настави по руски и Дружтво за руски язик, литературу и културу за проєкт Руска ґимназия. То по пияти раз же ше конкурс орґанизує, а по перши раз го роби Министерство за людски и меншински права. Сотруднїки у министерстве уложели вельки усиловносци, як и тоти котри конкуровали. Вкупно 78 орґанизациї, односно здруженя, сполнєли критериї и нєшка подписуєме контракти. Ми ше радуєме же єдна окремна часц тей програми представя интеркултурални, мултикултурални, векшинско-меншински проєкт, котри у своєй природи гутори: Ми меншина котра жиє вєдно з векшину. То наша култура, язик, обичаї и жадаме же би о тим хто зме вецей дознала векшина. Тот конкурс представя вельку помоц нєлєм здруженьом котри функционую по проєктох, алє и установом котрим то додатни средства з хторима можу реализовац свойо плани.